Neli kachoningriji alamthe ke alangli Tuliram Ronghang, nelitum EM aphan kachoningri alam ke nelitum Karbi Karbak aso ke huni kanti phorok ke nelitum checham nangkok, chingthi nangkok. Lasi nerap vek nangji, tangka poisa abang ke nahok pen sitame nangbor-ipi vek nangji pusi neli ke alangli Tuliram Ronghang aphan choningriji pulo. Neli Ronghang hem ta Ronghang hem lo, Deboram Ronghang ke kechongdat kechomuve pen ajoine sapran kedam nanglo apot. Lasi alangli abang nerap vek nangji pusi neli choningriji pusi ning mathalo. Non ke repair lampi abang ta avedetlo, ahem pen ningsam tangrilo apot. Asomar ajoine si alang kechongdat dam pulo, kechongdat dam kalo. Non ke lasonsi nangmandet. Lapen hala thikadar abang an ening kaheno si puriam loklo. Chiklo jon rai phar dodamkok pen kachongdat anam ta sikai sita nangpipepin. Kipiji kali si non ke apran si kedam nang. Anke non aphutheng abang ta keroi ta doctor hem ta roi amchot, dawai pipe, daru pipe pusi pati ambok. Kapatu dam ha tok ano si kapatu dam. Anchilot anta nelitum kechedam anta, oh, kopulo, case ke nangnelo. Ko-ansi nangtum poisa nangji nangpidetpo pusi alangli thikadar ta ningje ronglo. Lasi nelitum ke lason ke thekthelo. Nanglitum si alangli Tuliram Ronghang si nerap nangpo. Pen laso ke ingsai nangkokpo ma pusi neli chemathalo. Lapu anvetlo, neli lam ta ningje thekthedetlo. Karbi Lo Charli Asong pen ladak karlitang Deboram Ronghang ahem nanghumrilo. Isi ningduklo nelitum, lasi alangli Karjong Rongme kedo long pame aphan nelitum ahin pen tame hirjume pilo. La-an sose sining angsong riso along kedo pame aphan tame Karbi Lo Charli Asong ahin pen hirjume hangpilo. Si lalo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen jasemet pen nelitum nangkahumri nangkok ke lalo je itum karlitang Deboram Ronghang alangli hadak Byrnihat along sai chongdat dunbom along kaprek akhei atum, mate itum jasemet pen Karbi akhei atum aphan thang kechokche avepin pen lapuson ketheng lapuson do pensi apran damjuilo pulo, labang ke ningduklo. Lasi non abang ke ladak jasemet pen kevang abang ke itum hala so factory along sitame non mat ke inghap pon chek lang. Si nelitum ke kipuji pu abang ke je halabangso factory ahin pen pusitame, mate company pe ahin pen pusitame dak karlitang Deboram Ronghang atum ahem pen abang ke isi thedung amount mate compensation abang ke pipon nangpo. Labang ke compulsory pivek nangpo. Lapen jasemet pen nelitum jasemet pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachoningriji pu abang ke je dak ilitum Karbi Anglong along dak jasemet pen kethe keding kechari pon atum jasemet pen ladak kedo itum local EM lo, local mate chairman lo, dak constituency MAC ke lake akehai Raju Tisso alangli pusitame dak prapjin pen labangso hem along nangkerap dunji aphansi nelitum sitame appeal lo je dothulang lapen itum dak Karbi Anglong along chief mate akehai CM Doctor Tuliram Ronghang sir pusitame dak vang pen nangli methang vang pen ladak atum aphan kerapji aphansi neli nangtum aphan choninglo. Athema alangliphan vandetlo, vandet pen dak me-an abang ke pidet asonsi theklonglo. Lapen itum Karbi akhei along chorki chophejo atum do-an ke labang ke itum abang ke pilo akhei no dokok ti akhei no pensi non abang itum abang ke pame nangkok. Labangso akam kepame aphan abang ke itum tangka maha abang ke kenangsot. Lasi labangso tangka maha kepador plupji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kechari abangphu bangphi atum vang pen ladak ahem along kerappi pen labangso akeme akam mate akeme asai an kepachunji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Lapen lalo je un-an pen dak Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame dak keplang-o pu ahem ta kali dak dukbom. Dak itum chongdat chot pensi non anta lapusi pilo suli bom itilo, lasi non alanglitum kechopathe osomar bangphli do bikrai krui lo. Lasi alanglitum aphan sitame mesen mesen school kepadunji aphan je labangso arong along sitame pachingthur ponji aphan ke ahem asor atum aphan ta kopine government pen Karbi Anglong Autonomous Council along kopine government asakuri aso asa pipon pajirlo pulo tangte ladak ahem atum aphan tame asomar aphan kechalana ponji aphan abang ke unpo. Lasi neli jasemet pen Karbi Anglong Autonomous Council CM sir aphansi choninglo, nangtum vang pen ladak ahem un-an pen akerap abang kepadoji aphansi mate kepiji aphansi neli ahin pen appeal lo. Lapen Karbi Anglong along kedo-an asong do-an, social organization do-an puno ba cultural ahin do-an puno kethek kere plang muchot do muchot atum vang pen inut sika isi sika pho lapu pi pen ladak atum aphan labangso akam keme along kepacherap dunji aphansi neli ahin sitame mate Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame choningri ponlo.